Tokwirana asensemeria y'eward ya Nyakoe nigigati ya minyikuru asenseme yo bagendrete gutigara amuno muchano kubatkana amo no gutoka kwimebere ya apabire anamono musacha naboigo omusubati abonse bakagirikoba abanyagitari asinchira cyo bututukanu korengana amo namenyi benseme yo nigo babire bakuboria abantu kwane kinga kinga kibabwate emechando aonere buya kunyakoba bakurigo bosemi kurendetari koira egetambukiro ase amabuka abo bisambaje kurwa kurunyanjwa bapimire abantu ababe n'abanyagitari bari oyo omomuna togote no mo doctor oyo ni no munasi no bamenye tamu bono kubwatekana muna baro naboniga tuganyete obotukina mangana maronge iko ndio tutigere serikali muna yaikaga nande yairire ebintu byonsi binjaruze ebintu byonsi bimali echunguse etotebya majibu lakini ayaro boniga neringa abebetete amariogo ayuara amabe aywa abaitete twanyora nga Dr. Vincent nabareire nyomba no murugi oya ekero twanyorete ena nje personally nanyorete ujumbe yari ngigoro marogoba lakini buda twakoire uchunguzi twateigu nga arorekanete ase nyomba ya Jumatano marogoba wikabuna anyara kabakagosira ekero twaikese meri Kero toikense meri ya nyombe twanyara konyanga nyangosira nabareire kero igoro no moruya akipanga teresi mindo bis ina abantu bakure kebukia obabere barire rukibese kirisi kero twalire yo musaja no mumuro mokerende kugira no mubera bwate abarire cyangwa imyaka 20 yo 27 Musubati no igapone saudia bote to mubere bano gusinye kumanye imyaka yabanera no mukena wale the same age musubati yo gari na no musani ole ono rende okono gojaga igo tumusione ebikoro mune bigokorekana kera abantu bagukiro tamanyete nabo kanyora aido mundu naroro bwate gento kumuchanda to moyo gose achandikete ne birengera ligete abwene tegotebia bamwabo bamuikanga bamukwanere egere birengera libibe byo goitana bibe bikose naho gukumisana kero konyora abantu babwate mirimo menene abantu bali bia ekero bakwita omuyibuli wa chandika wasomi umwana urikirwe mirimo gusonyorire mirimo kebarwa gukora ekero konyora nguyitire igeko basare nene asikenyoro yabasara nene asomwana inchi yabasare nene asabantu nabayibu notagere ko ryengerere ngiya ukwaneru usokwane no monte kero bata bakongo ukwana no muntu onde arabo kwereza nga nakibonete ko bono igo no gutakwana na kwereza abantu bande kango babakonye eline mbaikera uamusi bakorete uamusi enembe ne gento kebe kero muntu nabaroje bobe nabaigwete bobe lakini bona yatikire ko tigatutigere serikali akore gasi yabo etwa amajibu toranyore nara itokorere gasi